Цӕгат Ирыстоны бирӕсывӕллонджын мады кадджын ном ратдзысты 32 сылгоймагӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕй. Дӕс кӕнӕ фылдӕр сывӕллоны ныййарджытӕн ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн ратдзысты фиддон милуан сомы. Ахӕм уынаффӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста августы. Бирӕсывӕллонджын мады кадджын ном уыдзӕн Уӕрӕсейы хъӕбатыр ӕмӕ фӕллойы хъӕбатыры ӕмвӕзадыл. Это пока та информация, которую собрали наши комплексные центры социального обслуживания, то есть та информация, которая у них имеется о семьях, состоящих э, в этих центрах в наших на обслуживании, на учете. Возможно, их больше. Но будем продолжать эту работу, и когда уже получим конкретный порядок присвоения этого звания от Минтруда России, я думаю, будет более такая конкретная информация, как присваивается, какие критерии для присвоения этого звания, и будем уже тогда работать более вот конкретно.